Hi guys, narok na joto no lam sogo ani blogo hingke bayap song narok ani blog no soya kari nai tongdi hingke tini ang ma phaijab ka teisa Agartala o ang nogo pirok maya ko ali songra thangya kane tesa Agartala ma phaijajao ka certificate na hana bagui B.Ed ni hingke mo joto no ani dolog B.Ed ni ani B.Ed khailai puru dol malai laimani ani dol logoi tini teisa malai phika belai tongthoka bwkhao hingke ayango bote talang certificate na hana hini thanglai tongkho chungkhai to mani phaikya je swkang phainai bono swkang mano hingke abaino joto dol bai malai tini norok no joto dol no phunukmaliya ang haipano tabuk hingke ang pisung nogo thangnai hingkai pisung oro thang tongo hingke tabuk hingke lip kanai bongo oro lip kai thang lip kalai ngai kulok te ya kata kana awrek solok te tabuk hingke sung lip kalaijak hingke ani samai jogoi kanai hingke tabuk hingke pisung nogo sung teisa hablai chamnai tini bo teisa bong nogo no ma phaijauka hingkai tabuk thangai tongo bongni room bo hingkai norok no ang thangnai ani blog o to phunugui paijak mane phungu sang jorani toksa tokti rok pungjak norok no phunugui paikha hingke tabuk hingke sairik mani waisa naidi hingke omo hingke satung rok phai tongkho belai tongthokjago ang oro hingkai iko sal rok bo wngoi tongkho mane sal bo hapsugyako belai o jaga naithotok belai tongthotok ekdom nog rok ekdom naithotok belai aram nangjago ang aboni bagui no norok no tei waisa ma phunukjago kha tabuk hingkai ang nogo thangnai hingke ani chamaijuk ano kha tangjagui tongkha bo saisung pisung nogo tongna nango hinui hingke ang bono kha tango haipano ang nogo ma thangchinai tini khai lip kalai jakse ngai samai ju ba ang samai to nang to phang thana hindai bo sai jing ma tong wen ne pisung oro kharo susung do kha yak na sa handi ya samai ju ka kam ho sung su ju da thong to ka hingkai ang tabuk khwaio sokpaikya joto view to nongno phunukmaliya hingke ang ta khwaio sokpaikya sal habui thangkha hingke ani photo ko ano khwai ni hoite talang paikya ayang sinai ang rogo gari mayang thangbola hingkai abono hingke tabuk hingkai ang nogo thangai tongo hingkai ani chamaijuk ano kha tangjak tongkhana bo tongthokyak tongkhana bo bai kani khaisi chwng pisung nogo aswk tonglaimani hingkai bo ano kha tangjagui tongkha ang bo saimano hingke ang bono kha tangui no kha tangtwtui no mane nogo ma phaikya tamni himale ani nana daisong sori hamya aboni bagui hingke aswk no jotono no hamba.